38 yaşında genç erkek hasta şikayetleri ve en önemli şikayeti diyor ki şimdi diyor şurada diyor 5 dakika otursam diyor içim geçer diyor uyuklarım diyor. İşte uyku apnesinin sonuçları. Sabahları yorgun kalkmak, gün içi yorgunluk, gün içerisinde uyku hali, akşamları oturduğunuz yerde uyuma, gündüzleri bile bazen olabiliyor. Hatta bir iş kazası da geçirmişsin. Muhtemelen uyku apnesinden dolayı da zamanda bu iş kazasını geçirmişsin. Şimdi baba bu uyku apnesi ve horlama bizim bütün üst solunum yolu traktını ilgilendiriyor. Yani sadece burunla değil, işin içerisine burun, geniz, küçük dil, yumuşak damak, büyük dil, bademcikler, dil kökü hepsi işin içine giriyor. Ve sizin tarif ettiğiniz şikayetlerinize göre de uyku apnenizin derecesi de yüksek. Horlama oradaki vibrasyon etkisiyle küçük dil, yumuşak damaktan daha çok kaynaklanıyor ama uyku apnesi biraz daha dil kökünü de etkiliyor. Dolayısıyla bütün bu solunum yolunu tedavi etmek gerekiyor. Baktığımız zaman öyle çok ciddi bir body mass index yüksek değil. Evet normale göre bir tık yüksek ama çok kötü değil. Ya da morfolojik olarak baktığımızda çene yapısı, gıdık yapısı sıkıntılı değil. Tiroid fonksiyonlarıyla ilgili bir sıkıntı yok. Dolayısıyla tedavi protokolü oluştururken tabii ki uyku testi yine altın standardımız. Ona göre tedaviyi planlamak lazım.